Hi friend, norok tabukbo ani o Kokborok Kothoma Production channel no subscribe khlai kho hwnkhe, please tabukno subscribe khlai rwdi tei bell icon no bo click khlai rwdi bwskangni video notification manna bagwi. Hambai. O, puila no nini para sagwi rikhe. MP sir. MP mane? MP mane Manikpur. Hwnkhe nini mung sadi, nini mung tamo kha? MP sir. Tamni mung bwrwi Manikpur? Ihi, Mohipal. Hwnkhe nini babuni mung khe? MP sir. Mane? Mohon Pal. Oh, do hwnkhe nini mani mung khe? MP sir. Tamo abo MP, MP? MP mane? MP mane Modhu Pal sir. Nini tamoni bagwi job khlaina muchung kha sadi? MP sir. Mane? Money problem sir. Nini graduate rok khe bwswk rok wngkha ba? MP sir. MP tamo wngsukha? Matric pass sir. Wah, wah, wah. Nini o MP, MP hin samani ang belai ma rwngjakha. Nini interview amswk jorano. Hinkhe ang interview pass da wngkha sir? MP. Mane sir? Mane matha problem nini. Ba, abo hai borok matha problem rok bo da ani oro interview rina hin phaiwi je babe MP, MP hin sabaimani kapse maliya ang ba. Bokhorok se unuk thangsi bilani. Tei amtwi borok rok hai ta malai si tung ang.